Mwynhau yn fawr iawn. Yn meddwl am yr fath, y fath, fath, fath beth. Dwi'n hoffi y stori yma a dwi'n hoffi llawer gweld sut mae'r bobl yn gwneud yr pethau mae wedi digwydd oherwydd mae hwnna wedi digwydd. Roedd fy meddwl am hanes, hen, hen hanes a pobl sy'n deithio mor, mor hir. Wel, roedd dda, dda iawn. Mae'n trist, mae'n hapus, mae'n trist, mae'n hapus, mae'n trist, mae'n... Dwi'n mwynhau llawer. Diolch yn fawr iawn am dod i Borth Madryn. Gobaith. Lle mae gobaith rwan? Uh, Dyn ni'n fan hyn yn, yr, yn Argentina, yn Ariannin, yn dweud pan mae rhywbeth yn, yn arbennig, safon uchel iawn, dyn ni'n dweud bod ni'n ni rhoi y, y mabon, y cherry, ah, yeah. ar y top o'r pwdin, ynddi? A wedyn uh, dwi'n credu bod y plant yma efo, efo mimosa wedi bod y, y ffrwythyn bach mae'r top o'r, or, or pethau i gyd ni wedi cael yma. Wel, dwi'n dod o'r ladfa, yeah. sy'n mawr iawn. Ah. Yeah, mae'n emotional iawn. Patagonia! Dwi'n nabod bobl o, sydd ddim yn siarad Gymraeg a wedi dilyn y perfformiad wrth edrych uh, sgript yeah, i'r Sbaeneg a maen nhw wedi mwynhau y stori, yr hanes, yr un peth.